Molweni and welcome back to my channel. Guys, ngicela nihlaliseni phone sense into zami. Coming back from work on Friday, ndifike amantshontsho am ehleli kwibed ingekho clean. So ndavuka very early on Saturday. I think ndivuke phaa past 5 to 6. Ndatshintsha la bedding, ndafaka amanzi afresh. Then ikhona enye inkukhu egezayo. Ihambe yayohlala amaqanda enkukhu ndiwathathe ndiwa-incubate zona ziphinde zibuyele ezibunzini like mna ndizenzela for i-egg production, but ziba khona ke ezinye ziye zingayithandi loo nto zizifihla. Umzekelo ndizenzele inesi phaa ngaphakathi kulaa ndlu yazo ezi-behavior zizalela phayana, kube khona the naughty ones ihambe iyohlala egadini izalele phaa. But lena did well because ibizalela amaqanda ayi-15 then yawahetcha ayi-15. So yafakwa ke yabuya from egadini ke ngosazoyihlalisa apha. I was tempted to say lamantshontsho wami awahlale phantsi kwe-infrared light yona iphindele phandle. Nathi no, xa seyidicayidile uba ngumzali mayikhiparente ke, because andizoyiparentela yona idicayide yoba ifuna uzenzela everything. Hence ilapha ke ngokwegarage. But iyandicaphukisa because ikitsibe ihambe iyobetha abantwana engengobayo. If why, for what, I don't know. But ke ndizayihlalisa phaa up until ndide ndiqomba okay mandiyibele abantwana ndi-frustrated. But for now ndikhe make parent ngohlobo ichifanisa uzoyenza ngalo. So the other thing, iingxowa zam zamalongo ziyazisanda. Wesi ke namhlanje ndifune ndibheke ekhaya ezantsi because sesinomahla ngiyondifowunela wathi uba kukhona utywala phayana. So ndizawuba phayana almost of the day. And xa usiyemzini ke sanokwazi ukuya ungaphethanga ntobasa, but mna ndiyaya ndingaphethanga ntobasa. The only time I feel into yobana kunyanzelekile ndiphethe intobasa kuxa kukhona umphanga, because umntu akawupleni umphanga. Otherwise uba ngumsebenzi ibhekile yiti yintoni ubuyazi idate yakho, so you're supposed to collect into zakho zobasa. So I don't even bother ngento enedate yayo. But it's always good nobana ndihlale ndinamalongo nje, because you might never know xa wanida amalongo. Also kukho abantu abenza ibhizinesi esana yamalongo, bayawatheza bawagqibe, then aba bantu bahlala kwi-cities xa bebuya ngoDisemba okanye ngoJuni into zoba nento ahamba yostokha amalongo kubani bani. Bendibuza into yobana hayibo kutheni abantu be-crazy about this malongo thing. What is actually a business? And ayavutha ke sanamalongo. Thina sibasebenzisa mostly for ubhaka nopheka phandle, like ayakhawuleza. I think anemethane eninzi. Bantu bescience bazondicorrecta but good. Sisebenzisa kakhulu amalongwe nerhugula at the side. Inkuni but the key ones ngamalongo. That's why ndithatha serious into yoqokelela amalongo andidlalise kuwo. So last week ndiye ndathi xa ndithethe nobhuti ngazi izinto zenzeka ezilalini, sathi no, masingabizi meeting, let's rather buy amayeza otofa than nebhotini, so that kuhlaliwe nabantu abangootata kuthethwe ngezi zinto and siphinde sireprofile abantu basonozelayo. Because the honest fact is that asoze sihlale without them, we really need them. But fun like it's important basibaprofile sithi nobana usuka phi wayephi njalo njalo. But lena ebingu-phase 1, so ebe casual, just nje bana something like an introduction. So wonke obhuti balelale closer to us came through because bekufuneka kubanjwe inkomo kwenziwe yonke laa nto. Qomba okay baqale owele ngeebhokhwe ezinegusha because bendithenge idekashon. Qomba bavaksine ezi, especially ezizisando zalo, then we'll take it from there. Niyalibona guys laa dekane brown, umama walo ngulona umntana wakhe waphaa beginning of the year, I think March, $2 wayemtyele umntana. Sephinde wazala ke sana, ndiqonda isana kumranti kwasana kwa-Animal Kingdom. We move on very fast. I was so happy. So naqonda let me first vaccine lama takane before bafike. Hayi ke kwafika. Yo guys, abantu bangubhuti bayasebenza ndixelele. And I think they turn even the fact that kungekho la race, you know, race kanye ntoni
abantu aba-good with these words bazoncedisa. Le inkomo zifakwa kuyo ziqhutyelwa kuyo then zikwazi ubana zihandlishwe if uyazitofa okanye uyazithini uzenze phayana, ayikho laa nto ephelaleni. And if ndinganayo apha ekhaya kuzo iinkomo zomane zisezapha ekhaya, that's why I'm not even interested ukuba ndiyibhilde laa nto. So it's iwork le ukubamba ezi nkomo shem, but ndiye ndayithanda ndaqonda ubana mabakhe bafilishe the pressure, bakhe bapetsule babe busy zile nto yezi nkomo, so that nale nto siyithethayo izosinka in, ingabi ngathi into yobana kuyadlalwa. If umntu uyakwazi uba nengqondo zobulala, makaqala abe nengqondo zokwazi upetsuliswa yinkomo. It was hectic and bendibukele sana. I think i-extreme sports are out of inkomo. I think in the long run I should think about building this thing, but it's gonna cost me a lot of money. But ke kore kwatofika ka right ke shem, and bamamele and yonke into yathathwa with a positive heart and ba remorse shem bothukile. Andingathi umntu remorse because akho umntu ubulele umntu kwaba balapha, but wonke umntu wothukile. I think we're all still shocked. So kwathethwa then yaphela ke mina. Later on ke ndahamba ndabheka ekhaya ezantsi bekukhona ibhekile phayana, then kwamandi kwethu ndanqula. Above all ke bendicela i-protection because I don't feel bana well protected without the underground gang, especially kweli xesha esiphila kulo. So it was just a lovely Saturday, a very lovely Saturday. And ngomso, which is Sunday, ingathi kuzonethu 84% 84 to 85%. And I'm praying back nethenyana because if it rains this week that means kuzolinywa. But yayazi ke into weather nditsho qhuba luqikelelo lemozulu, so mandingafaki into heart, but I'm praying so very much bakunethe shem because it's long overdue into yomfula. Also sana I've learned something new uba if inkomo ibambe empumlweni iyalose, ayibinamandla, ayibinadrama, so iyadubayeka. So that's why ke abantu kusithiwa uba umntu xa ekubambe empumlweni uba nguhangahanga ube ngudidlili kuzoko ubanjwe empumlweni bengayazi into yobana literally nyhani uba inkomo ibambe phaa iphelelwa ngamandla. Aze apha ekhaya ke sana kwakhona inkomo, but eziya zokuqala kusekhona abazana, kwakhona inkomo phaa kuthiwa nguSpringbok. Abantu belali bayageza laa nkomo kwakusithiwa ngumama ke sana. uSpringbok ke wayengeva like wayibaleka engamameli, ehlaba, esenza zonke into ezifana. Badicide ubana no ngumama laa nkomo because mama kasana wayenedrama, like wayengamameli umbhanqa uthethwayo, uzawuthi gqi ngedrama yakhe and agxothe wonke umntu. Mos utata ngumntu othanda ubuswela, othanda utywala, so enetshomi baveske badicide bazosala apha. Lo mama kasana athi gqi, wawuthe ugqi umama bathi sa, because mama uzafika mhlawumbi kukhona icase yebhiya, thatha eza bhiya aziqhufuze paphandle enze nje idrama like agxothe wonke umntu kwakhe. So badicide uba uSpringbok, in fact uSpringbok ngumama. Laa nkomo uba ize phayana idicide uhlaba wonke umntu welali, izohlaba wonke umntu sana. Laa nkomo inedrama edika uSpringbok, yho. But iyandinisa now that umama babemfanisana laa nkomo. Basile abantu belala basenyanyana phofu efana naphaya eziko ne. Mos mna xa ndibheke endaweni like xa ndize apha elalini then kube khona ukuba funeka kuncediswa, I prefer uyohlala phaa phandle eziko because there's less work there kunaphaya endlini. Endlini bayathumana, it's exhausting. But xa phaa phandle ufumana i-royal treatment, abantu from endlini baniphathela iti, abantu from endlini bayaninqunqela whatever bazonezisela. So I like eza vibes zapha phandle. But ke guys niyayazi uba iimbiza ezipha phandle zinikwe amagama. Let's say imbiza kuphekwe kuveske kuthiwe uba imbiza kabanimani iyepheka umngqusho, and because yona izawukwazi usimarisha ithini imbiza kabani hayi mayibeka amanzi khawulezibila, like igradwe ngee-characters zabantu. Ndiqonda why, but kunjalo wathi ezilalini uba imbiza yakho ipheka amanzi izitya kweziqumbi
So mna ndisesekhaya mose inomlenze oqhawukileyo. Ndabuza ngenye imini uba kutheni ingabekwanga, bashishiza qamba yho bayihlebile and ngoku ke ngoku abasayihlebi as uba ngumama, bayihleba as uba ndim, because kaloku ndim umntu ohlala apha ekhaya ngoku. So zonke izinto bazisa phaa kum, ndiqonda uba ndizawuyazi ke uba nje uba kutheni laa mbiza ningayisebenzisi. I will know. Noba nithi livila, noba nithi theni yacotha ubili okanye utheni, I will know because ukhona umntu ozawuphuluka azoyithetha. So kukho ezo zinto ke ezilalini. But it was a lovely day, Shem. I won't lie. It was really relaxing. Ndibuye sekumnyama ke sana. Ndiqonda into yobana anawo nomdla wakutya. Yho, ndityile phayana. Qala kwathiwa uba makuphakelwe abantu abadala, kwaphakwa kogqitywa. Then kwathiwa ke makuphakelwe abantu abatsha. Also bekhona into phaa komnye umzi oqaleni elalini, but ngengwasefemelini apana ndizoya because ndiyothina ekhaya kukhona into. So kwabuya abantu from phaya beza apha, so kwagcwala sabe sinabantu abaninzi for basibaphakela. But ke saphaka sagqiba, then ke ngoku sikwangona siqala ukutya uba sikwazi uhlala sitye sizipholele. Then abantwana bapha abatshana bam, actually ayingobatshana, ngabazukulwana, bapha koma-14, 15 age yabo. Ndifike phayana besithi into yobana bathi uba bafuna ulawulwa. Ndibuza why? Bathi bona bazi iintombi ezincinci. Ndithi iintombi ezincinci zobani? Yho, bebedikwe finish ndim. Besithi bafuna utywala, ndathi nizobuva. Bathi ke ngoku sebe xa babubelwe, ndaphinde ndakhawuleza ndabona. Ndathi in fact hlambani izitya masidla ngoba sithi abahlamba izitya. Ndathi in fact nigeza gqithi, hlambani zonke ezo zitya. Bagqiba hlamba izitya ndathi nisephathele ikofu. Bebedikwe ndim and mose ndidla ngofika mose ndihambe mhlawumbi phaa ko-3. Bani ndihambe ngo-7 sekuqala uba mnyama. Bedikwe because andide ndihambe and umama wabo mose yintanga yam. So yonke into endiyithethayo nayo uyayivuma uba hayi simoshelwa abantwana. Ndiqonda uba uthulele ntoni wena? Sekutheni ngoku uzawusela abantwana? Utywala obubhaliweyo, not for selling to a person under the age of 18. Bona banangaphi? Bebedikwe bemane bendikroba. Ndathi futhi ndicela ikofu. Bedikwe ndim. But bekumandi Shem. Also guys, can clarify then ithini le nto ne? Because understanding yam ne, kukhona osisi ne, benosisi obenomntana lona ulingana nam. Then umntana lona ulingana nam, intanga yam ibe nabantwana. So usisi akakwazi usela nomntanakhe. So umntanakhe lulingana nam intombi encinci. Fine. Ulawulwa under intombi ezincinci. But umntanakhe akakwazi usela umamakhe sasela, ne? So kufuneka ke ngokuqala kuyeke usisi ayeke usela, so that intanga yam iyoba intombi endala, so that ke umntanakhe azoba intombi encinci. Ndi-understanda kanjalo. So bendicacisa loo nto phaa into yobana uba funeka nidicide ke nina noyi-3 ubana ngusisi oyeka usela okanye ngumntana oyeka usela, because it can't be correct ubana uba ibe ngumama, ibe ngumntana, ibe ngumzukulwane. Ayikwazi guys. Because kukho intombi ezindala, kukhona intombi ezincinci, asinazo intombi eziphakathi. Ndiqoma ndizasifaka eso sikolo bade badikwe finish ndim. Because kaloku sizawusela nabantwana kuba kutheni, andisenosela ke phofu nesicini. But ndidikwe le nto uba abantwana abancinci beselwa i-okay. Yho, iyandinisa. Andiyithandi mna guys laa nto, andiyithandi. If nasezindaweni zenu abantwana abancinci bayayekwa basele, mayilungiswe. It's wrong. Because kaloku baqala phaa usela abantwana, bazula istrato besela bonzakale. Because kaloku khange bacorrect into yobana uba kusela abantu abatheni. Andiyithandi nyhani Shem laa nto mna yabantu abantu abayeka abantwana basele. I think utywala ke kumna buhleli bu-psychological because utata wayesela gqithi. So into edibene notywala iyandiphazamisa apha engqondweni. Oh guys, can offer ne? So on Friday ngondiyothenga la mayeza ne emthiza. Emva kwam kufolo omnye umama neempundu ezinkulu xa kuba ke wayibhadi ngexesha lakhe. So uthi uyabuza uba zingaphi ezi nkomo?
zezakho. Ndiqomba andizomqhatha ke sana. Ndithi zinkomo zam ziyi-20. Ndizithatha apha iinkomo eziyi-20 izinkomo zasekhaya nje ezi zingafikanga nakuloo 10 phofu. So engasena-stress uba hayi mntanam uyasebenza. Ndiqomba ndidikwe le nto uneempondo ezinkulu ndikuxelele mna. If bana ubungomnye umntu nje benza kuphendula kakuhle ndingakuqhathi. It's just that guys, do you have aba bantu uveske be-off kubo because benento ethile because wena ungenayo? I think ndifikelwe yiloo nto shem, because if umntu unebhadi engaphezulu kuneyam and uyacaca uba ngexesha lakhe wayenguye noba kulixesha langokuphofu mna veske mna ndingabi nalaa nto, ndingabi nabubele kuwe, because why were not blessed like that? And mna sana ndimphoxe nyani mama, futhi bengamphoxi but ndimqhathile and naye engayiboni uba ndiyamqhatha, but ndiqonda uba ndifuna ukustressa girl. Umdala kangaka wena awunazo, kanjani udlulwe ngumntana? Anyway guys, ndiye ndavuka Sunday ndabheka ecaweni, then yaphela i-weekend yam. Otherwise bengekho ndingako. It was just a very relaxed weekend. Thank you so much guys for tuning in to my channel. See you on the next one. Love you. Bye.